趟要去古晋的 trip 当然是要做足功课的啦，我就找到了啦，它有一家这个巴士会从 KK 去到古晋的，名字叫槟榔加 Express， counter 就在这边，应该是那边，我们直接去问他，看他可不可以 sponsor 我 one way trip 去古晋，不然的话我真的是要走过去的，好吧。Hi Miss、yeah? Hey Miss， 我是 Jin dari My FM satu Chinese radio station， ini kan nama saya。Sebab sempena hari Malaysia Day kan 50 tahun, jadi saya ada satu challenge lah dari KK sampai Sarawak Kuching. Jadi saya nak tanya, boleh company kamu sponsor itu tiket sampai Kuching tak? Sebab saya faham ini Bintang Jaya dia ada bus dari sini sampai Kuching. Jadi saya nak tanya boleh tak minta free one way trip sempena hari Malaysia? Oh, tapi kalau macam ni kan belum ada pernah begitu, sebab dia dari KK sampai Miri kan dia mau satu hari, lepas tu Miri sampai Kuching pun mau satu hari juga, dia ada yang begitu banyak. Oh, dia panjang masa dia, bang. Satu hari satu malam. Ya, ya, saya faham. Yeah. Tapi boleh minta free ga untuk sampai Kuching? Selama saya kerja di sini kan belum ada begitulah, tapi nanti saya tanya bos. Sebab nanti Miss boleh tanya, bagi tahu bos kan saya dari Astro Radio punya radio. Kemudian saya call bos dulu lah. Ya. Boleh kan? Belum ada pernah begitu punya. Bapak. Dia bilang tu bos kan dia sampai dari KK sampai Miri saja, lepas tu kan Miri pergi Kuching. Kena tanya di sana lah. Oh, jadi sekarang boleh sampai Miri juga lah? Sekarang boleh. Boleh. Saya sampai Miri, sebab itu saya tanya counter di situ juga. Boleh lah. Boleh. Okay. Jadi saya mau naik bus sudah. Oh, mau jalan sudah tu bus tu? Yang tu? Iya, yang warna purple tu nanti. Oh, okay. 搞定了，从古晋去 Miri 没有问题了，但是去到 Miri 的时候呢，哎不，从古晋去 Miri， 从 KK 去到 Miri 没有问题了，但是就是要反，就去到 Miri 的时候呢，要怎样去古晋？但这个时候呢，我们要上巴士了，巴士要开了。OK， 多玛克西，多玛克西。对，我只觉得有点太突然了，感觉上好像很顺利这样子，第一趟从 KK 去 Miri 呢就已经搞定了。我觉得有点太突然，不可思议了哈！但是接下来会发生什么事情呢？我真的不懂。上巴士前要走喽。